abasweleyo aba I think zii-victims ezi zela brutal system apartheid. Abanye apha kubo baswelekela ngabazali babo, abanye badutyulwa ezubrakeke kuthiwa naye uphila neembumbulu ezilapha kuye. So during elaa xesha lantikeni kungenwa kulo urhulumente wedemokhrasi, kwabakho iprogram ekuthiwa yi-TRC apho khona kuxoleliswana nakhona, and ezi zithembiso zazithenjiswe ngurhulumente to kwaba bantu balapha phambi kwethu. Abanye ke abekho apha zii-representatives zabo ezi, and abazali abanye basweleka. And now ifiye ke ngokuyenza uba nathi siyi-BCM TV sibe lapha yeyoba soyika ide ilahleke lo mlando wabo, ilahleke yonke le nto yenzeka kubo. That's why sizokaptcharisha esi story namhlanje. Ndingumxolisi Qebeyi ohlala apha eDuncan Village kuGompo eBuffalo City. Into enzekayo kuye kwanyanzeleka into yoba masilwe nobandlululo, silwe namabhulu. Kulo mlo wamabhulu ke sesangamaxhoba singabanye. Ndilelo xhoba ke ndifike kule ndawo nje. Ndadutyulwa iimbumbulu zantathu ziselapha kum ezo mbumbulu apha phakathi emzini. Njengoba ndihleli apha nje. Izinto ezenzekileyo ke ngelaa xesha. Khuluwa, udutyulwa kwakho udutyulwa ngesiphi isiganeko? Zinintsi isiganeko zasenzeka apha eDuncan Village. 1985. Yeah. Apha eziphunzana. Dutyulwa 1985 sisilwa sifaka i-petrol bomb namatye, besigibisela ngamatye amabhulu. Okay. Asidubula amabhulu. Then kulo mzabalazo ke ndolala esibhedlele. Ndaphuma esibhedlele ndongena kwi-detention. Saye sovalelwa kwanongqongqo. Seso sizathu esibangele into yoba ndibe kanti ndingomnye wamaxhoba omzabalazo. Kuba namabhulu ayesitshotsharisha mos ngelaa xesha. Yes. Vale ndisetrongweni. Yeah. So ngalelo xhoba ke ndangena ku-TRC, ndavunywa into yoba ndiluxhoba. Okay. Ekulaa list ye-ANC 2003. Kwafakwa uvolume 6 volume 7 of the TRC. Watheblishwa finally in 2003. Kwi-recommendations ze-Truth and Reconciliation Commission, kwi-recommendation zicacisiwe mhlophe ukuba ii-victims nganye mayinikwe i-120,000. Le 120,000 yahlulwe over 6 years. 20,000 rands each year. Urhulumente kwayenzayo wasinika i-30,000 once off. Wabe ugqibile. Namhlanje abantu bayasokola abebezabalazile nabaluze izihlobo zabo. La 120,000 ke siyavumelana into yoba i-TRC noba uyayitshekisha i-recommendations zayo, it must be 20,000 rands every year for 6 years. Number 2 zizindlu. That masinikwe izindlu. I hardly understand that, therefore, why it is certain people that are allocated houses. Ngabantu abathile abanikwa izindlu. Ndinengxaki naloo nto. Kufanele kanti abantu banikwe izindlu bonke irrespective, because aba bantu silapha nje namhlanje kungenxa yabo. Kungenxa yethu sizabalazile, salwa norhulumente, samoyisa. Ngoku kuthiwa izindlu mazinikwe abantu abathile. Kwalapha kuni? Kwalapha kuthi. So bakhona abanikwa izindlu. abazifumanayo izindlu, bakhona abangekazifumani izindlu. Kunikwe abantu abanikwa izindlu naba. Kukho umlo between Inkatha Freedom Party ne-ANC. Kwatshiselwana. Yes. So abo bantu banikwa izindlu, which is fine, we don't have a problem with that. Apha kuthi well ke ngabantu abathile abanikwa izindlu. Asizibeka isizathu soba
babe kanti banikwa izindlu bayintoni na. Kanti kwiileta ezazisuka kuMandela zazicacisa into yoba zazicacisa izinto ezine: i-education, i-rehabilitation, that is medical aid, nezindlu, ne-education. Zazibekiwe zona eziletini, but ngoku esifumanayo kunikwa abantu abathile izindlu. Okay. Izivumelwano zethu norhulumente kwi-TRC ndicinga ukuthi it was 2003 bandibala kakuhle, kwi-hearing ezazikhona apha e-East London. Thina sasingenele ke apha eDuncan Village eholweni. Zazisithi ke recommendations zethu siyakufundiselwa i-families. Number 2, siyawufumana i-housing. Number 3, iyaba yi-medication. Kwinto edibene ne-education xa ndicalule, sizi-families sinabantwana aba-adopthwayo ngabazali bethu from i-extended families. Kwinto yenantsika ye-housing, njengoko siyazi into yoba ngoko-1998, 1985 sasihlala kwizindlu ezingo-4 rooms ezisahlala kuzo ngoku nee-extended families zethu. So enye yezicelo zethu ke kukuthi basincede ngokusakhela izindlu. Eyesithathu, kunabantu abafana kunye no-KK Uqebeyo lapha ecaleni kwam owadutyulwayo saphila kunye nee-bullets. Kwacelwa ke i-medication into yoba bantu bangahambi public hospital, bahambe i-private hospital, i-private doctors. But ke kwezo zinto azenzekanga ngokwezicelo zethu up to date. Go. Siswami. Mandibulise speech. Mna ndinguNosipho Marhweqe, ndiyinzalelwane lapha eDuncan Village. Ndiyi-victim ye-apartheid. Njengoko esitsho u-KK, sasisilwa sibhizi sizama ukulwa ubandlululo apha eSouth Africa nakwindawo esihlala kuyo ke eDuncan Village. Silwile ke ndalixhoba ngohlobo loba ndaye ndabanjwa, ndaditheyinwa. Ndiditheyinwe eWestbank, Fort Glamour. By the time ndiditheyinwa, I was 2 months pregnant. Ndahlala ke i-interrogations zitsho kum while I'm pregnant, ne-torturing. Akuthiwa lo uthithwa special because pregnant. Even ne-single cells ezaa ndawo sithi ngokhulukuthu ziyandazi ndi-pregnant woman ndinjalo. I was 20 years ke ngelo xesha. Ndihleli ke etrongweni ndayophuma ngo-88. Wena siswam ubanjelwa kwesiphi isigaba, kwakusenzeka ntoni eziphunzana that time ukuthi uzobanjwa ngalo? Eziphunzana kaloku siyalwa. Yes. Silwa i-apartheid. Apho sayiqala khona yonke le nto siyiqale thina sisuka kwaRhayi emngcwabeni kamama uMxenge. Kulapho safumana khona imessage ethi let's make South Africa ungovernable. Yayisuka ku-OR. Ndisistudent ke ngelaa xesha apha eQaqana. Khosas ke wayevutha ngelaa xesha, although kwakunzima. Sayithatha ke kulapho ke ngusaqala khona sivela kwaRhayi, kwaqala kwavutha nje eDuncan Village, kwayinto nje kwaliwa eDuncan Village. Ingxaki yethu esinayo namhlanje, i-TRC ayizifulfili izithembiso zayo. Okokuqala, i-TRC sasivumelene ngento yoba izasifundisela abantwana. Ewe, iyasifundisela abantwana, but yaye yakhansilisha into yoba makufundiswe ne-extended families. Singabanye abantwana bebafundisa. Like for instance, mna ndiyi-victim ye-apartheid. Yes. So kukho iform phaa xa uyifilishayo ethi ngubani i-victim, ndithi ndim. Kuthiwe lo mntana omfakileyo ndithi mna ngokabrother wam. Bathi ngoku bafuna i-unabridged certificate. It means ke ngoku funeka inegama lam, of which ubrother wam wayengatshatanga. Laa mntana wakhe mna ndimfundisayo ngowakhe, ubizifana yakulo mangana. Kulapho ke ngoku sichaneka khona. Like ayisiphathi kakuhle loo nto leyo.
because babeqale ngosifundisela abantwana abazizalwane zethu. Ngoku aba bantu xa sibayekile basithatha wrong ingathi singabantu abanomonde, of which asinamona because lilungelo labo uba mababhenefithe ngenxa yethu because ootata babo bazalwa nathi. I-TRC ayenzi ke loo nto leyo. Yimake siswam, abakho abantwana at that time xa kwakuvunyelwana leyo kwakuthathwa nabakho plus ne-extended family badityaniswe bayofundiswa. And now ngoku eyona nikhalazelayo yoba ngoku kufunwa only abakho abantwana. Yes. Okay. That is why ke ngoku besithi bafuna i-ANAP certificate. Okay. Le ichazayo uba lo mntana uyintoni napha kuyo uyabhalwa mos. Ufumaniseke into yoba ewe lo mntana ngumntana womntanakho. What about lo wabe senimqalisile? Uyabona ngokuba bayasixabanisa ngokusiza ii-families because beseqalisiwe bayenzile loo nto. Ngoku bayayikhathisha. Asiva kamandi. Asiva kamandi tu. If for curiosity siswam ubanjwe wena unomntana upregnant, kwenzeka ntoni umntana waba right umntana lwakho? Ukhona umntana mdala ngo-1986. And fine with everything. Ufine zathi fine but ke akho nto yenzekayo. Ubomi bakhe bunje ubomi baselokishini. Wow. Ubomi baselokishini akho nto ayifumanayo, akho nto athena. Akasebenzi nosebenza. Yeah. Okay. Hi sister. Xolo Mahlanza ohlala i-29 eTapa eDangeni village. Ndize malunga nobrother kwam owaye ahlaselwa ngamajoni ngo-1985. Wathi ebuya emhlanganweni eRoma wabahlali apho kwakukhalazelwa into esenzekayo ekuhlaleni. Amlandela amajoni kodwa ongena eyadini, afike eyadini amthatha amkanaye ombetha ambulela amtshisa ipoison amshiya phaa engqabaka. Khona indawo ethengisa amakhamba phaa eDangeni. Phaa xa ubheka edeni. Amshiya kulaa ndawo. Sathi salele phaa around about 10 kwafika ubhuti kuthiwa nguZwandile. Wathi eyikhawulezani kwaphuma ubrother wami kuthiwa nguMondeli Mahlanza ongasekhoyo ke ngoku. Wathi khawulezani ubrother ndibona ingathi nguye luleli phaya. Xa fika ubrother umfike egeti zamagulu wamthatha wamsefre waswelekela endleleni eBhekef. Zangabe aphinde kule meko ke sisiwam sikuyo ngoku ye-TRC engakwaziyo ufulfila izithembiso zenu, ifamily iziva kanjani? Siziva kabuhlungu kakhulu kaloku soko nabantu abadala ngoku sekushiyeke mna ndedwa. Zandikwazi nofundisa nabo bantwana ke ngoba abantwana bamna nomntana eyedwa. So nabantwana bakhe kwathiwa u-TRC mabazi nento esixelayo into yoba ngabalapha nabo. So ndaphela ndibuza ke andakwazi ubafundisa. So kwi-TRC into ifumeneyo yintoni wena mntasekhaya? Safumana i-30,000 qha. And yofundiselwa nentontoni wena zange ubhenefite kuleyo into? Okay. Zeziphi xa nizibona uba zonke izinto ezi azenzeki, mhlawumbi masiqale omnye umntu uyobuza uba okay yeyiphi irole abayidlalileyo or mhlawumbi abayenzileyo or inxaxheba abayithathileyo for uba ulwela zeziphi ii-departments ebeke naya kuzo or ngubani ebeke nadibana nayo for ulungisa ezinto ezi? Ikhona indlela enokwazi usicacisela ngayo lo indlela eniyihambileyo mkhulu? Okay, masiye kuwe ke phaa nobrakhe. Ikhona indlela esiyihambileyo yho. Nge-16th kaDisemba besiseQueenstown Tasbeach. Yes. Eholweni phaya laa mini ye-reconciliation siyodibana kunye noPremi but ke kangafiki. Oko sanikwa izithembiso urhulumente wethu wase-South Africa, sikhalaze kwi-Department of Justice. Tasbeach abantwana bethu abaseziyunivesithi abafundiswa i-TRC bayalamba bayasokola. Owam certificate sakhe asikaphumi namhlanje u-OY 2000 ekufanele uba u-TRC uyayibhatala. Xa ufowunela umfana oseRhawutini onguMr Rampati engamaziyo uba watshintsha phina isimo sakhe uphendula krwada. Yeah. Abantwana baseziyunivesithi abafunda ngo-TRC uba bavule ngoFebruwari imali zabo bayakwazi uzifumana ngoJuni. Yho, ixesha lonke lo mntana wenza ntoni? Kufuneka wena mzali ube into ezamayo. I-TRC isifeyilile dizimali besihamba phaa kwa-Department of Justice phantsi koMr Ncwane owasamkelayo.
ebesebenzisana nathi i-Department of Justice yalapha eBuffalo City phantsi koMr Ncwane. There's nothing abanoyenza. Kwi-TRC kukho abantu abangazange banabantwana abafundayo. Umbuzo wethu uthi iphi la mali yofundisa aba bantu bayi-22,000. Ngoba ngokokwethu sicinga ukuthi xa kusithiwa kufundiswa abantwana, each family ibifanele uba ifumana loo 300,000. Ongafundisiyo uyabona uba wenza ntoni ngaloo mali. Yes. Kukho ii-families ababhubhayo besalila nanamhlanje. Kukho ii-families esihlala ko-one room. Kodwa imali yenantsika ye-housing iphumela ezinye ii-families. Okwakwethu ke sivithi sicinga ukuthi laa mali ye-TRC ibifanele into yoba uba uyabelwa i-housing, each and every family kulaa 22,000 uyafumana benefit. Kwa-education, each and every family iyabenefita. Kwi-medication, each and every family iyabenefita. We asked for i-counselling. IsenguPhenny Majordina, u-MEC. Sicela ukulungiswa ingqondo because eleke kufika 11th of August. Asiziva mnandi and akukho nto ithethwayo nge-11th of August. Kukhalwa ngoHector Peterson as if nothing happened eDangeni Village. We are unrecognized eDangeni Village. Siswam yazi it's ibhlungu olu hlobo nibeka ngalo cause one will think about it's aba bantu, you are the one abebefightela for ANC to be in power now. And you would think if ANC bekwenini ninabantu bazingcweleha now abazi-crippled, abantu abaswelekelwayo, you pay, your families paid for this freedom in blood. You understand? Mhlambi on the priority list or whatever yabantu, you would be ninyuswe noko nibekwe phaya so that we can oba aba bantu, these are aba as ukuthiwa ubhuti lona lapha ecankwakho usenembumbulu nangoku esahleli nazo. Ibimele uba at least kuqalwa ngabo, ibimele uba if i-leadership yalapha e-Eastern Cape, you understand, ibingabantu abakhathalayo, bese masibeke lolo hlobo yana. Ibimele uba ningabokuqala on the list oba hey sinala ma-comrade onzakala emlweni, ibimele uba siqala ngawo. But you can see even nakwi-veterans that are here in the community, people, they don't care. You understand? You can see kwi-victims with nina, people, they don't care. You can see to kubantu abadala ababeyiqalile le nto lena, ufumanisa uba basahlala ebugxwayibeni, still people don't care really. And ibuyela to i-leader, the caliber of leadership. Ingaba elaa hlobo nanititshwa ngalo nina nikwazile uyikhuphela tu kwaba bantu baphetheyo ngoku, because uyofumanisa ngabantu ngama-2,000 amanye angazi kwanto about this struggle, and they don't really understand about the pain that went through. Thina bantu ke, we are not in politics. I'm not in politics, but I know elaa xesha laseziphunzana kwakunjani uphila ngelaa xesha, and umntu oyazile elaa xesha kwakunjani uphila ngayo will pay ilantika mhlambi will say to kubantu ababebanjiwe ngelaa xesha, we need to recognize aba bantu aba. Yes, Hector Peterson nabanye bekwezinye indawo esibaprayizayo, but here are the people abakhulula i-Eastern Cape, here are the people abakhulula iDangeni Village, here are the people, because i-charity must start up ekhaya. And it's a pity just about nina ke you don't get that recognition and imele uba niyayifumana plus nee-families zenu. And the question elishela to this question ke ngokuba, how do you feel ngoku nina? Are you feeling demoralized or depressed or mhlambi betrayed in such an extent for uba nibe kwesilantikeni nizoma kule camera, you understand? Because you must uba even the mainstream media, they are trying to avoid uthetha nge-victims ze-TRC, abantu abonzakala during eli xesha for le freedom silweleyo. Nina niziva kanjani? Are you feeling betrayed or mhlambi nisenalo ithemba uba izinto zingaphinde zilungiseke? Daswitch umsusu nje zokunika pho. Okay. Daswitch there's nothing about us, but they won
ngamagazi abantu baseDangen Village. Today we're talking about South Africa free in voting. We are talking about iParliament yabantu abamnyama. But ifamilies abazazi. Banento abayithethayo ke taswitshe engasoze ndilibali. Eyakhe yandikhangelisa komnye engqungquthela sasinayo. Kwakuthiwa naningalweli imali. We're not fighting to benefit. But we were not fighting to benefit. Nakule ndawo sikuyo switch monument le. Ngoba umuntu oqala ukwenzakala brother wamadutulelwa kothi kwazokwenza le monument ngo-2008. Engakhathalisekanga, engahoyekanga. What happened to the statue sasilapha phezulu? Sabiwe. Yeah. But Okay. ke ngoku ke kudala sinkonkoza sicela kuba at least noba akuthathwanga kweyami ifamily xa sinobona kumane kuthathwa kwezi families because bakhona abo bangakwazi nohasilisha noba yi-10 bafakwe emsebenzini kungabhetere sibone uba noko siye endaweni akwenzeki njalo sesaba kwanda ncam nabantwana bafunde lobukela i-TV nezo Senatemba. Hey, speech. Mna ndifilisha bad because we are ignored by ugovernment wethu. Uyabona ngoku thina bantu bazi-victims ze-apartheid singo-over 60. Most of us sizi-pensioners. Sinabantwana ezuba esitsho uTeshba abantwana bethu abaphangeli. At least urhulumente okanye umasipala waseBuffalo City ubangaba ebenojonga abantwana bethu ba kweza families zaseDangen Village ngoba na banothatha. Ndikhumbula komnye unyaka uzandikhumbuza Tesha. I think yayinguzukiswa Faku. Yes. Uzukiswa Faku wayimeya that time. Uzukiswa Faku wathi nento ethi makuklinwa amangcwaba kuthathwe kwii-families. Sasisebatsha ke ngoku. Sasisebancinci ke ngoku sinakho uba singangena phaa bayoklina amangcwaba. Ii-councillors ezazikhona ngelaa xesha zabona mazithethe abantu bazo. Thina zange sithathwe kodwa uzukiswa wayenze laa nto for thina zii-victims ze-apartheid. Namhlanje aba bantu babethathiwe zii-councillors babafaka phaa kwezaa ndawo zethu bokulina amangcwaba bapermanent bayapension abanye kwamasipala. Isicelo sethu sinye urhulumente walapha eBuffalo City. Makaka sijonge ma. Afuneka ngaside sibhubhe intliziyo zethu zibuhlungu. Because ngathi be-over 60 urhobe engcwabeni. Abantwana sabashiya nantoni. And nale nto sithetha ngayo ye-TRC soze bayimela abantwana. Abacingi bazawuthi asuka asinaxesha laa nto. Umama ebethanda uhamba abeyoqoqa sithi kubheke Chisdust uyokhangela into ezithile. Thina siyazi nale nto yale TRC. It means ke ngoku kuphela kwe-TRC. Uphela kwayo nethi thina sibhubhe. Ibe kanti imali le ingaka ye-TRC iphi. Izawuthwane after sifile. Mna ndifuna ukuthi i-TRC ayiwenzanga umsebenzi wayo. And le nto ithi khupha izindlu kwabi banika zona u-189,000 yeyiphi loo ndlu? Likali into ye-189,000. Ayikho indlu ye-189. Le 189 ayinika aba banika bona umntu oyakhayo ingcibi imali. Izitena imali i-roofing yodwa le. Mna bendizawuthi mna i-TRC mayisincede thina before sibhubhe. Thatha yonke laa mali yethu iqokelele ibeke apha sohlulelwe because sibona omadlanga ngoku. Bayabanjwa abantu ngoku. Bayabanjwa abantu before abantu baphaa kwi-TRC kula Pretoria babanjwe mabakhabe besinika le bayityileyo le ivelayo uba bayityile yona iyawuqoqwa mva mabathathe leya bayizise ebantwini yohlulwe ngokulinganayo kwezi families zonke ze-TRC. Yezo interest With i-corruption ihlobo oluninzi ngayo sisiwam yazi ndiyayicinga kule nto ugqiba uyithetha ngoku with olu hlobo ininzi ngalo i-corruption eSouth Africa ngenzeka uba
njengoba nithi nina ayenzi into i-TRC, iimali zenu zisetyenziselwa thu kwabanye abantu abangabhilongiyo bengazo-beneficiaries zale mali. Ngabo abenzelwa izinto, but ezo nto ezo ziyoze zivele enye imini. But iquestion yilena uba ziyoze zivele xa mhlawumbi nina xa nibhubhile na, ya nasenda for uba zivele. Bhuti, you are living with imbumbulu emzimbeni wakho, and I'm not sure uba imeko injani. I can tell olu hlobo bathetha ngalo mama uba kubi kwasemakhaya apho nisuka khona niyasokola, and you are just a sample, or not even, I mean that 22,000 athetha ngayo umama apho. You understand? Abanye sebephelelwe nangumdla for uba bahambele le nto. Niphila kanjani, and how do you feel wena, just in general nje? Hey bhuti, it's very painful. Ibuhlungu nyhani, suyithetha nje uba siyithetha wena. Umntu akwaba ebekhona izolo ayibone indlela ebesiphila ngayo emzabalazweni, sicinezela ngamabhulu. Ininzi into esinoyithetha. Number one, mandiqale kweli litye. Eli litye zii-victims ezikweli litye. Eli linjena ngoku with reasons which are reasons that are known to ourselves. We know why ilitye linjena. Now liza kwenziwa ke, we acknowledge urhulumente for long. We commend urhulumente for ukwenza ukuthi abe kanti uyancedisa umntu elinje. Masigqithe apho. Iproblem eyenzekileyo bhuti, kuqeshwe abantu who were never involved in the struggle. Yes. Kanti if there were victims phaa kwi-TRC, because we've got victims that are well educated, we've got scholars, bakwaqeshwe bona phaya, they would know exactly what to do. They would know exactly what to do. Number two, kwi-report ye-TRC, it is clear there that the monies were misused by officials. I-officials e-TRC zityile imali yethu thina zi-victims e-TRC. There's been corruption. There were billions. And imali, billions ezininzi azikho, zityiwe ngaba bantu bangayazi into basisuka phi. Who are government officials. There is a report to that effect. Masiyeke leyo. Siye kwinto ethi kwi-recommendations ze-TRC ziclear that victims must be allocated 120,000 rands once off, but 20,000 each year for 6 years. Zange yenzeke loo nto. Sanikwa i-3,000. 30,000. 3,000 kala. Ewe. Sanikwa i-3,000 kala. Sanikwa i-30,000 once off. Emveni koko kuthe cwaka. Khona ithethekayo. Singobani thina? Yey. Singobani thina basingaqheleka ngolo hlobo? Now, kuthe cwaka, there are billions that are reserved mainly for TRC victims. That is the reason why amaqabane am esithi masinikwe yonke laa mali, and we are all for that. We are 22,000 in the list of the TRC identified. Abantu ababezabalaza South Africa, people that struggled in South Africa, are not 22,000. There are millions. But TRC had a specific time frame, of which is yavala msinyane i-TRC, and left many people ngaphandle. Outside. Now, how I wish that it can be reopened, but nevertheless, I'm not there. Now, they're supposed to have allocated 20,000 each year. Kangabayenze loo nto. But inxiwa yi-20,000. Think about it. Yintoni ozoyenza yi-20,000? And we're promised houses. Ikona in our letters, into yezindlu. We never received houses. It's about Instead, 2.5 they- each year, Instead, each month. Instead, they pick and choose who to give and who not to give, which is not correct. I go right long. With community rehabilitation, 30,000 rands was allocated for Taran Village. 30,000 rands was allocated for Nobutle. 30,000 rands was allocated to Mdantsane. But recently, the information which I have received is that
30,000 is for both Dangan Village and Mdantsane. 30,000 rands or 30 million. 30 million. Hey, 30 million is allocated for both Dangan Village and Mdantsane. Why? In this, within that 30,000. That 30,000 30 million, is for yeah. both Mdantsane and Dangan. Yet, Ebukaleni, 30 million So, was from Mdantsane, Yeah. 30 million was for Dangan. They came and consulted with the community of Mdantsane. They never came to Dangan Village. We don't know what's happening. We don't know who's responsible. What you know is that there is deep corruption within Uhulumende, which is, we are sick and tired. We don't know what to do now. Uhulumende must implement the recommendations thereof of the TRC. They must not play around with us. don't you think, I think yazi delay tactics basebenzayo, it's one of mhlambe kulindwe kufunwa abanye basweleke so that the number can be reduced, yeah, understand? Already. Yeah. Already, many people have died. And the question is, if it was allocated, let's say 100 billion then, inzala yala 100 billion itheni, yeah, understand now, because it cannot be 100, if it was 20 billion then, 20 billion then nangoku yeah, understand uzotsho ngoku iphi inzala yayo, yeah, understand. So awuyazi le nto yenzekwayo mhlawumbi noba kudlalwa i-delaying tactics so that aba bantu bonke ilityalo le nto lena, but nevertheless Uqoba kancinci speech. yes. Kulaa nto ithethwa ngu-KK ngo-2003 ufomisha kwethu lo Dangan Village Victims Foundation. Sabhalela kuThabo Mbeki, yabuya impendulo. Sazifumana some families ba-receive 3,000, abanye 5,000. It was not equal. Okay. Kusekuqaleni. And then ke ngoku sazifumana i-30,000. Abanye abazifumana because babe sebetshintshe neendawo zohlala. So kusekho aba bantu bangazange basifumane kwa eza 30,000. Mayize i-TRC ize izokudistribute into yoba abantu abashiyekayo kweza 30,000 nantsi imali yabo isekhona. Iyaza just mhlambi kunike cause imali yenu mosleya. Iyaza ikizo account nje uba this is what we have done with imali sikwesiphi stage ngoku sindawuni. So i-TRC ayikazi izonika tu i-reports plus i-reports zayo bayihamba kanjani na. No. For instance, mna kwindawo kuyo ndihlala ku-one roomed house. Ngoku kwasolo kumalume, then ndahlala kula one roomed house. I don't have my own house. And the TRC is silent on that. Anakutya ngonjela nawe efrijini. I've got nothing to eat as I speak. Yet I have 3 bullets in my body. And Entitled for the country. yeyiphi indawo nokuxesha ke ngobra KK masithi kwa elaa xesha even before uyofika kule pension, you understand, the reason why wayosuwa phaa kulaa nto is because uba ayikho indawo noziqeshe uyafana nomntu odisabled I'm wena. disabled, partially disabled. Yeah. Yes, And Fitch, ikho nto eyenzekayo ngoku sithethayo kumasipala Yes. walapha eBuffalo City. Umasipala uabsorba abantu ebebeqale ngaloo nyaka. Ndiwulibele qha uba ngowuphi unyaka. 2016 uyoma 2016 uabsorba bona ubenza permanent. Bazaba permanent ngokuba ulwelwa nguSam. Sacela ke speech uthethe noBuffalo City. uBuffalo City asicinge asibize sizi-victims ongeze kwela nani 1 per family. 1 per family. Ifamily izazichuze uba ithathwe ngubani nomntana imse phaa. Siyamcela uBuffalo City To avoid laa nto ithethwa ngulaa nto, at least ubekho umntu oyi-breadwinner kwalapha efemelini. into singayifuniyo asiyifuni laa nto yela project for 3 months. Sicela kwaba bazaba permanent. Okay. Ancede uBuffalo City athathe asithathe asidibanise kwaba bantu. Sicela uba makasibize uba ubunakho speech khasincede khawuye phaa. Makhe ndithethe noSam, I've got ii-numbers guys zeSam. We are no ordinary people. Asingobantu nje. Switch. Ndithi kuwe we are no ordinary. Asingobantu nje. You are all here because of us. The council, the mayor, the president are there because of us. We struggled in this country. Yet we are being neglected. Asibonela ntweni. So if ukhona umuntu ophangela endlini, then I can be happy. Mntanakhe can be happy. But it depends because
I-problem, people that are in power are negligent. They don't know, they don't care about us. That's the reason why we even called you and speak to you as to articulate the problems zethu kuwe, because we are being neglected.